nanglitum pini dak ok kiphur along kelang chari atum dei, lasi kechengsi kardom lo, alanglitum aphan same, acha. Nanglitum sitame itum ningkan isi ningkan yang pen itum pu han ta chiri nangkok, lo ta chiri nangkok, lasi ningkan yang pen ningkan isi pen itum ta pu aniyom dokok, niha dokok, lasi rokom pensi kiphru, niha pensi kiphru, lasi nangtum pu pibang lo ko YouTube ma nangtum? YouTube, YouTube. YouTube atum aphan sitame, aphan sose nangtum ta pu Karbi an, Karbak an pura itum kachinghon do nangji, kachelak do nangji, lasi nangtum ta pu so YouTube along langtha, dak Sampra ok kiphru ho. Lasi dei. Oh, dak ok kethe, ok kethe kelong sitame. Ok kethe atum ta longlo, jasemet kopai alam, lahai kopai alam kalang. Dei. Angton jongsi long-et nangji pu ke jok ta kopai ke chipu thekthe. Ok kelong ok angse lo ke lake. Kedeng ok sat. Kedeng ok dei. Lasi kopipi ok nangtum non dak theklong pon. Long-et lo dei, do-et lo. Welcome back to my YouTube channel पे आप सबको स्वागत करता हूँ एक नई ब्लॉग के साथ। So guys, आज फिर से मछली मारने का त्यौहार रखा जा रहा है, वो है संपोरा की नदी में। So अभी हम लोग वहाँ पर जाने वाला हूँ। So क्या होता है आप सबको दिखाने वाला हूँ सीन। तो हर साल की तरह इस साल में भी इस आज का दिन में जो है इस फिशिंग फेस्टिवल यानी कि मछली मारने का त्यौहार फिर से होने जा रहा है। So हम लोग अभी जाएंगे तो अपना दोस्त लोगों के साथ। So मछली कितना मिलता है और कौन किसने मिला है, कितना बड़ा मिला है, कितना ज़्यादा मिला है, गाइस, सब कुछ वीडियो के थ्रू आप लोग को देखने के लिए मिलेगा। तो देर ना करते हुए मिलता हूँ वहाँ पर। तो चले गाइस। तो गाइस, अभी हम लोग जा रहे हो, आधा रास्ते पे हम लोग पहुंच गए, तो आगे के पास पहुंचने वाला, पहुंचते हैं। चलो। चलो। हाँ, दोस्त भी आ गया है। ये क्या है? टोकफ्रॉक। टोकफ्रॉक को क्या बोला जाता है? ये क्या करेगा? ये मछली पकड़ने के लिए ये। अच्छा। इसे मार दूंगा, इसे। ओके। चलो। ये भी पूरा तैयार है। इधर ये देखो, मामा जी भी पूरा आज तो आया है मछली पकड़ने के लिए। तो मछली मिलेगा ना? मिलेगा ना नहीं मिलेगा, अभी देखेंगे। हाँ, ओके, देखेगा ना। तो वो भी अपना बाइक जो है पार्किंग रख दिया और मैं भी पार्किंग कर दिया है यहाँ पर। सो यहाँ पर अभी पूरा लोग पूरा स्टार्ट कर चुका है ये वाला जो। चलो, चलो, चलो। चलो, चलो। तो देखो गाइस, ये हो गया लोकेशन, तो देख सकते हैं आप लोग। कहाँ भाई, कहाँ जाएंगे? तो गाइस, ये देखो, बहुत लोग आया हुआ है आज तो देखने के लिए मिलेगा गाइस। बहुत सारा लोगों ने आज इस मछली मारने का त्यौहार पर शामिल होने के लिए आया हुआ है। तो हम लोग सोचा कि आगे तक तो जाएंगे, तो वहाँ से हम लोग रिटर्न आके दिखाएंगे आप सबको। गाइस, बारिश दे दिया था थोड़ा सा सुबह में, तो इसीलिए पूरा रास्ता जो है हालत ख़राब है। तो गाइस, आज तो बहुत लोग आया हुआ है देखा जाने से। तो ये देखो, बहुत लोग है। गया हुआ साल जो है ना, इतना लोग दिखाई नहीं दे रहा था, तो इस साल में बहुत लोग दिखाई दे रहा है अभी फिलहाल। तो देख सकते हैं, और भी आदमी होना था, क्योंकि सुबह पूरा बारिश दे दिया था, इसलिए पूरा फिर भी लोग आया हुआ है। देख सकते हैं यहाँ पर। सब कुछ इस तरह से यहाँ पर। ओ भाई, ये देखो, झलंग लगा दिया यहाँ से। वहाँ पर क्या हो गया? तो ये देखो, बेम्बू से बनाया गया जो ब्रिज छोटा सा, इस पार और इस पार जाने का। ये देखो, मछली मिल गया। Tong tan bo kote. Oh. Open lo ma? Open lo. Johnny lo di. तो मिल गया मछली। तो चलिए। Kom lo. Oh, Sangsar, longlo ma? Longlo. रुको। देखो, ये वाला एक गांव है, तो इस पार और इस पार जाने का ये छोटा सा ब्रिज है, बेम्बू का बनाया गया। तो गाइस, यहाँ पर कुछ इस तरीका से दुकानें भी देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर खाने का सामान वगैरह चाहे तो यहाँ पर विजिट कर सकते हैं आप लोग। वहाँ से ऐसा करके जाएगा वहाँ तक, पूरा आगे तक है गाइस। और इधर भी जा सकते हैं वहाँ आगे तक। सो अभी फिलहाल हम लोग आगे जाएंगे। Follow mati. Longlo ma ho? Nonsi chengdun longlang ma? Yo, pu korte aphan puthot si chetong thu lok li le ya di. Ok longlo ma nang ka? Longlo di. Acha, acha. Mo pen lo ma dak ke phru pado? Ha? Mo pen lo ma? Adap pen lo. Adap pen lo di. Mana da, dak ke adap si kuku. Adap pen si kuku. Nalo ani ke dak pula. Arong he? Kali ke phru atum he, dak nalo adim kedo non pathir. Hemphu ke Borthoi pen Duloni. Duloni di, la Parongni pen. Parongni pen. Acha, acha. Non abang ke lahai hiru jok adak lo ke? Oh, jok adak. Nalo non men la jitu kelang chari adim hem, mane amonit atum abang ke. Atum aho, pus dola. Laso hem long ma ya? Oh, laso hem long di. Acha. Ne asapse mo paklangdun ni pujat he. Non abang ke ok kelong thuan lo di. Kelong. Kala Johnny yo, kebeng lo ke di. Borali asama. Longpon lo alangtum abang ke. Konat ma jong ke arong? Nelitum Hongkram. Hongkram lo di. Chala. Chok puthot chetong thu li lo. Alangtum aphan sitame anpan si kedam ho along sitame thekpon long lo. Pu alangli sitame korte san tame chetong li di. Oh, chetong lo di. Nelitum si ok long lo. Kalang, kalang. Ok long. ये देखो guys. Longlo ma sar atum ho? Oh. Kalang, kalang. Thengpon bom jalo ke heru ta. কি দাদা, মাছ পালে? এতিয়া আহিছে নেকি? অ'কে, মাছ পোৱা দেখিছে নেকি কোনোবা? মই বৰ্তমান দেখা নাই। দেখা নাই ন? অ, কি বৰ্তমান মাছ মানে কি দেখা দেখা পোৱা নাই এতিয়া। বহুত হ'ব নে কেনেকা ইয়াত আপোনালোকে দেখা লোকেল? হ'ব লাগে দিয়ক। হ'ব লাগে ন? ওলাব আৰু ন? বেছি টাইম নাই, এতিয়া বৰষুণো দি দিলে অলপ মাজতে। অ। गाइस, देख सकते हो वहाँ पर भी। क्या हुआ भाई? क्या पॉइंट कर रहे थे? ऐसे, ऐसे इस पॉइंट में, हाँ, इस पॉइंट में। क्या बता रहे थे? है ना, क्या चाहते? हाँ? ऐसे, ऐसे, ऐसे क्यों करता है? और अभी किस तरफ जाएगा, नीचे या ऊपर? Hu lake ni oh, puthi, puthi. Turun len. Oh. Oh, chepopo, chepopo. Amo hadak no pak pen. Borali along tan. Hu lake. Oi. Dah. মিলা है क्या भाई मछली? সৰু আৰু আমাৰতো এইবিলাক লগত আৰু ক'ত ডাঙৰ পাব? ডাঙৰ নাপায় নেকি? না। ये देख। सुना है? क्या बोला? मछली मिला है, हाँ। तो चांस मिल गया। क्या चांस मिला? तो चलिए। धूप भी इतना दे रहा है, सुबह तो पूरा बारिश दे दिया था, तो अभी पूरा धूप दे रहा है। तो कुछ इस तरह से मछली पकड़ने का ये। Lo kejirpo ok long lo ma? Ave ma? To, jorun chop tha to. Jorun thekthe ha. Yo, keprok chevan delo ta, ok jorpo pini ke. ठीक है? क्या बोलता है? हाँ? क्या बोलता है? कौन सा? Keprok. जी, चलिए। So guys, तो अभी ना, तो इस फेस्टिवल यानी कि इस मछली मारने का त्यौहार जो है रखा जा रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा जानकारी लेंगे। यहाँ पर जितना भी जो लोग मतलब इस फेस्टिवल को रखा हुआ है, तो उन लोग से थोड़ा सा जानकारी लेता हूँ। तो चलिए गाइस, आप सबको भी दिखाते हैं। Kardom, ke hai atum ho? Kardom. Mohor klangpon langpo, klangnoi bo? Chok, chok. Chok, chok. Kechengsi ke nangtum aphan sitame nang-arjuponpo. Non lahai abang pini kelongpon ok lo ke di? Kalang lo. Kalang, kalang. Juma pet pilang. Pen. Juma tang-an si non la-an. Tangdun lo di. Lasi kopi pi ok lo nangtum la than pachini ma kelong? Kelong tang ok ke pudam pulo tangte borali longlo, pen la ru longlo. Ru longlo di. Pen hui ok longlo. Pen la ta ru bo. La, oh, ru di. Beli ok ke longle. Borali bang nuboi lo. Nuboi di, nuboi. Bar mirga. Mirga. Hui, borali. Borali di. Dia. Acha. Nangtum ahin pen than pachini ponji ma pini dak don an mane rong an chetong pensi laso ok kephru pedoponlo? Sapso pen. Thihek pen. Thihek pen di. Pani sitame nelitum chetonglo. Oh. Langpilong sitame. Chetong. Pini lum. Kardom, neli men Khonsing Timung Borthoiso, mane nelitum Borthoiso. Santa rong nerkep ariso ejang atum, mane aningkanvang ta nelitum ningkan isi pen mane suso tara nangchori, lason anim si nelitum ako pen ta bikok he. Kalang. Ako ke ok ta dokok ba long ta long he. Long, long. Long si ok ta kiri abang, mane abar side o ma jamlo mati di. Sitame long sitame long sitame nelitum aningkanvang sitame nelitum palile. Lapen ningkan isi pen la riso ejang atum pen mane han mane dak bi pihai pilo mati di. Kalang. Lasi nungke tara nangchori si nelitum ta ningkan ther ta kevang-i. Si pini lethot ta ako nangle pen pini lethot ta nelitum dak ako nelitum ke-ir ke BRP pu he. Laso aroi, laso aroi. Non si Sampora pu. Non bang Sampora pu. Aphrang BRP. Kalang. Biserek ta pu BRP ta pu he. Ne biserek pu kala than keso ajoine si biserek. Biserek kalang. Lapen ne abi men aphrang ako pen abi amen ke BRP. BRP pu di. Kalang. Si pini nelitum Borthoiso sarbang nerkep riso akleng sarpo riso ejang atum pensi pini aro thot han nangchori. Nah, lasi hiru sitame an ne chetong dak pini? Hiru bang 17 pu bang ma, mate hat pu bang ma. Ne ta la hiru hisap bang anun de ho. No apa? Kali ti lang apa? Lang apam si pharo throksi. Oh. Lang apam si, mane apam pen an bhak nangkok, bhak nangkok, pen nangkok, pen aro dak bhak nangkok. Bhak nangkok, ama. Pharo throksi. Pharo throksi hiru nangchetong. Oi, oi. Mane nangchetongdun dak. Oi. Lapen ke hiru sitame kejok mane nimpon-etlo. Oi, nim-etlo. Si kapachak pahin pu bang ke dak nelitum Borthoiso asan sarbang nerkep rong asar atum inut nelitum kleng sarpo chibi. Laso kleng sarpo amen ke Rupon Ronghang, laphan si pini laso hiru apa bupon hiru cheng. Oh, kalang. Lasi nanglitum laso angbong pen kelang chuphi pini karkli kedam sitame chelang mane pedopon kedo ke di? Mane nelitum ke la riso ejang atum pen ke ave. Ave. Lasi tame phrang phrang klem atum do he. Pini rong asar atum ason jongsi phru ma, sorkir bonbra atum jongsi phru phru te la bang ke than thili ta arthi jat. Arthi nangkok kalang. Kalang. Pini bang dak bang arthi ponpelo. Arthi ponpe, mane pu riso ejang atum ason. Ini nelitum la keklem aphrang kedam aphrang atum aphan bang hiri jeng sekpon he, lam parjupon he. Kalang. Lasi. Mane thoipi joipi along dungke terang churi sitame joike joiphang ni, ma bi pihai pi teroi sitame yo mo chikli longle, rep chikli longle, sim chiro longle, bot chiro longle, jongsi nelitum dak horon pon he. Aphrang pen nelitum. Ha, pirthe kecheng pen lo laso bi ok nangphru cheng ke dak helo. Ha, ladak aphrang nelitum ke kedo apung longlo. Pleng abo ha pupu. Laso inglong man lo di. Dak la chek adung lo. Dak lapu. Nelitum ke ha, nelitum bihek ako ha neliphu atum ha, neliphu atum ha, non ave mita, non nelitum si, non risomar atum si along along do chon ajongsi pini rong asar atum jongsi phru pute abo ha ke nelitum la chek adung si tu dak. Kalang, kalang. La chek pleng abo ha. Kalang. Ama non abang ke aningkanvang pen te pini non lan pini jak nangtheklong, monit mane ongchet pu bang. Kalang. Ama nangli laso aputhak pen nangli pini sapso than pachini pon ma pini ladak. Aningkanvang pen te pining bang ane arleng ongchet si theklong. Than pachini alam ke helo je mane ningkan isi pen ate mane itum ta mane la riso ejang pen ta mane la nini ni ole la Langpi bang ke la ke longri pen le he. Kalang, kalang. Di. Along Langpi, Karbi Langpi along abangke itum longri isi pensi, Jura Kompu ke lake longri isi pensi neli ot chijok po. Sitame nelitum Borthoi so pen sarbang nerkep pen klengdun klengsar pu irso ejang pen ma akibi kithi pen ke-an isi itum ta ningkanvang tame neli ot chidam nai, ajoine si pini penang arat ta chetonglo. Oh, kalang. Okay. Mesen alam lo. Athema lason kachetongdun sitame ekopai dun nangji. Lasi pini arni abang lason chetong thek apot sitame penang nangchedondunlo dei. Kalang. Lalo labang itum sitame ning chethe nangji. Ning chethe nang. Kalang lo. Lapen ke, sitame. Lalo. Lapen ke puthot arju thilipo, nanglitum laso hiru kejok mate kecheng ko-an apor pen ne pangchengpo, nelitum abang non hetsi vanglang amat thekdun longledetlo he. Lasi apor. Mane choda asap so abotor abang. Abotor abang. Kalang. Jang itu, ave jang itu. Kalang. Mane si apor sirkep pen apor lang si Lahai lom lo dei. Kalang. Lom, lom, lom. Lasi laso ok kiphru. Lake aningkanvang sitame lason thakthak si kedoponbom po ke. Kedoponbom nelitum ke. Kalang. Sitame chelar ke chelar ke he mane ningkan isi pen jongsi risomar atum phru pute mane inut bak sorkari gaonbura aphan jongsi pek, ma rong asar aphan pek tetap phru lo. Kalang. Chelar ponbom. Chelar ponbom. Tame jok ta phru abang le pulote riso ejang klengsar pu atum bang riso ejang atum chingvai po det. Mane hiru kiri dam pusitame bang riso ejang atum tangka chirungpo, mane dam rap rungpo lasi kephur dam kevan. Oh, lason dei. Lalo lasi nanglitum ahin pen asapso kedam chere lapen dak non arleng pen an monit phai chetong sitame chebhong choro mate lapu pen chekhlai pisai pisui pu avedet nangji ke. Nanglitum ahin pen laso ahin pen asapso rat aphan pachini thate. Oh, lasi chodap pen ta nelitum pubom le he. Oh, kachuri han churi ma han churi pulo tangte irisim dore. Kalang. Lasi, oh, kachuri, mane han churi pusitame kachiri chotsi kenangsot. Kenangsot. Athema anuttin hatiya do. Mane ok nangklang te ok mekmok pu alam dokok. Kalang. Lasi, anuttin aphan ta kethan pachini abang lason lo je, mane hatiya dore apot ok nangklang pusitame chiri chot nangji pusi nelitum than pachini. Lalo. Lasi non amat ke pu me-et mephun si chengbom lo. Me-et mephun la. Kalang. Lasi lo. Choro lo, alanglitum sitame la-an lam aputhak sitame nangpachini pon mate rat aphan sitame than pon pachini lo. Lapen ke nanglitum ladak kelang sa ki along nanglitum helo ke non amat ke dak pini abang ke. Kalang, kalang, pini. Ahok pen nanglitum aboha ke dak amat lo ma mate dak lo ke dei. Nelitum ke Borthoi so. Borthoi so, kalang. Borthoi so. Kalang, kalang. Si, oh, pini dak aboha abang dak lo. Ilong so aboha chot. Oh, kalang, kalang, lalo. Choro lo, puthot. Puthot choro lo. Ahokpet pen nangtum sapsap nangtum amen sitame than det mi, rat atum asapso kachini atum tame do ta. Alangli than sitame. Neli men ke Menbo Terang, dak Umnarong alongri abu temen. Kalang lo, lapen pu akehai aphan sitame neli ke, neli men Khomsing Timung, Umnarong alongri along amutia. Oh, kalang. Borthoi, boha ke Borthoi so. Borthoi so. Pen pu alangliphan sitame. Neli men ke Imlong Enghi, amat neli abang ke rong alongsi agaonbura. Oh, kalang. Rong asar. Rong asar. Choro lo, pu-an apor sitame nangtum sitame jumhek pen sitame nangtum sitame apor nangchipidunpo. Neli ning klong pen me choro lo. Sono ko, kedampo ma? Kedampo. Hem he? Longledet ma? Ko. Netum yo dukan bi pon. Pani puri ta do yo, papor ta do. Dak pini lake ekmatro kelongji adim labang ke ok kiphru along chot lo. Alu chop ta dolang dei. Oh, ason dolang dak. Sipu lang pon thu lonang. Oh, kumlong lun lo jo. Kaphere si bar thurong pa. Kumlong ke. Oh, netum kumlong than lo jo dei. Phere thurong jo ke tur tum si bang ke kepulo. So guys, देखो, ये देखो। इलिस, इलिस मिल गया, इलिस। ये। Oh, kejok lo. Long ko. तो देखो, ये मेन रोड के सामने ही है। तो यहाँ पर आज जो है फिशिंग फेस्टिवल यानी कि मछली मारने का त्यौहार जो है रखा जा रहा है। तो आपको दिखा रहा हूँ अभी। तो यहाँ पर मछली दिखाई दे रहा है बहुत लोगों ने, तो अभी दिखाता हूँ आप सबको। Pani ok long no bo. Ya. Tur le. और तो गाइस, तुम लोग को ना मछली मिल गया, तो अभी दिखाने वाला है। Apa long chelo ya? Oh, long chelo di. Ya. Buro pa long chelo. Oh. Apa long dun chelo. Long dun chelo. Vang nak ni lo ke? Long pon lun lo, alang tum same. Dak bang kom lang yo. Yo, dak bang kom lang yo. Aduk somar tadi dak bang pangrum. Bangphu. Yo. Alanglitum ta ok irung lipo, non ke long lipo. To, bung lep tha. Ya, ho, klang. Avedet di non phong ke. Longji, longji, dolang le, arni khor. Ok vang olang. পানী আছে, ইমা। বোকা আছে, ইমা। ইয়া, দেখাতে ভাল। এই বৌ দেখা নাই? लो मा। Longle ko. ऊपर और बहुत चढ़ना है, बेकार में दे दिया इनको। ये देखो, मछली मारने के लिए ऐसा पानी ही नहीं है, तो ऊपर में रहने से मछली कहाँ मिलेगा? देखो ना। 1000 an, okay, ong, ong, long itu lah, Bang. Ma? Longle ya, kong itu jodoh. Koi dong tu tu deh, kong koi jodoh na. Lang ta, lang ta rori pin abang si ingjongdun do thuan ta. So, bang nim tam plung ni. Dahu dah dah, ambil tu nona. Kevang, kevang dulu ni. Oh, bahai leng ka. Kote ok long tu bo. Long le. Oh, hui ok, borali ok di. Borali. Long pon dun. Hui ok beng tum lo bo ho. Ok sono pini ok beng dun lo ma. Penang an ok long tum theklong di. Ok do pini ke, ok long tum do aro nang chetong dun abang ta dopik. Ok long tum dopik lasi. Ok kebeng atum lo. Hala anupak abang paklang tha, ok kebeng anupak abang. Oh, la yo, alangtum kebengpo anupak, chesik ding, chesik ding lo, ok along te kebengdunpo. Lapu ke ok kebeng atum lo, lapen pu ok kenep atum aphan pai nangpon thulo nang. कहाँ ढूंढ रहा था, उधर तक दिखाई नहीं दे रहा है। कहाँ अकेले अकेले जाता है ना, घूम जाएगा वो, सोचा नहीं है। बाद में खाने मिलेगा वो, अभी नहीं मिलेगा ना। धरते रहो। इसको क्या बोलते हैं? ये थैला है, थैला? मुन्ना है। मुन्ना है ना? हाँ, इसमें सब चीज है। क्या क्या है अंदर में? इधर में पैसा है। पैसा और? वो ये है, अच्छा, सब है, सब है। सिगरेट है, सब है। बाबा। वो तो रहेगा भाई, रहेगा। बाबा का नाम है ना, सब क्या कुछ रहेगा। आप मछली पकड़ रहे हैं क्या? हाँ, मछली पकड़ रहे हैं। तो मिला है कि नहीं? दादा ना, हमको राशि में नहीं मिल रहा है। आराम कर रहे हैं, दादा। हमारा राशि में नहीं है। नहीं है, मछली पकड़ने का राशि ही नहीं है। राशि नहीं है। अच्छा, वो किस लिए वो मछली का पकड़ने का राशि नहीं है आपका? हमारा राशि नहीं मिलता है। अच्छा, मछली मिलता ही नहीं है आपको? अच्छा, इसीलिए जाल फटने से एक बार मिलेगा, उसके बाद नहीं मिलेगा। नहीं मिलेगा। अच्छा। इसीलिए छोड़ देता है सबको। अच्छा, आपको पता है ऐसा नहीं मिलेगा बोल के? हाँ। पहले से पता है? ऊपर वाला का पता है। हाँ, पहले से बोल देता है क्या? हाँ। अच्छा। भगवान बोल रहा है, भगवान। हाँ। ऊपर वाला कर रहा है, वही हो रहा है। अच्छा। पृथ्वी में क्या हो रहा है, वो देखना पड़ेगा। अच्छा, देखना पड़ेगा आपको। हाँ, सब देखना। देखना पड़ेगा, अच्छा। और आप लोग का ऐसा फेस्टिवल होता है क्या आप लोग का? यहाँ में माछ, हम लोग माछ मारने से, बिल होने से माछ मारने मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, जाल होना पड़ेगा। आप कौन सा ट्राइब है? हम बिहारी है। बिहारी है, हाँ। अच्छा। ऐसा माछ पकड़ने का त्योहार होता है क्या? हाँ। होता है? हाँ, होता है, सब कुछ है। बिल है, बिल में जाने से कि बिक देने से माछ मिलेगा, नहीं बिक देने से माछ। क्या आप लोग भी इस तरह से त्योहार मानता है क्या? हाँ, त्योहार मानता है। मानता है? हम लोग माछ मछली नहीं मारता है। अच्छा। तो क्या, किससे वो किन के खा सकते हैं। किन के खा सकते हैं? हाँ, ऐसा मार नहीं सकते? नहीं, जाल बिकने से माछ नहीं आएगा। अच्छा। हाँ। जाल बिकने से भी माछ नहीं आएगा यहाँ। नहीं आएगा। हम लोग कैसे आएगा? दूसरों को मिलेगा, लेकिन आपको नहीं मिलेगा। हमको नहीं मिलेगा, सबको मिलेगा, हमको नहीं मिलेगा। हाँ, ओके। हाँ। दारू का मिलेगा ना? देसी मिलेगा? हमको नहीं मिलेगा, आप लोग को मिलेगा। दारू का मिलेगा ना? दारू की बात छोड़ो ना, यहाँ मैं माछ का बात करूँ। दारू तो खा के तो माछ मार रहा है सब दुनिया। सब कुछ खा के अभी ये जो काम कर रहा है ना, तब क्या हाला करता है? चलते रहिएगा इधर, चलो। चलते रहो। हाँ। धूप लग रहा है कि नहीं लग रहा है आपको? धूप नहीं है, गरम लग रहा है। गरम लग रहा है, धूप नहीं लग रहा है, गरम लग रहा है। गरम लग रहा है, अच्छा, अच्छा। अभी किधर जाना है? उधर जाना है। इधर जाना है क्या? क्या दिखाने वाला है क्या कुछ? हाँ? कुछ दिखाने वाला है क्या? चलिए ना, देखते रहेगा, रास्ता चलता रहेगा। आइए। अच्छा, अच्छा, चले तो फिर देर क्यों कर रहे हो? चलो। हाँ। तो इधर, हाँ, होगा, बनाइए इधर। ए, वीडियो बना देगा ना, अपने इधर चिंता मत करिए ना। एक भैया को मिल रहा है, वो सब कुछ दिखाने वाला है। सब है, हाँ, भगवान है ऊपर हाँ, वाला। भगवान है, वो सब कुछ दिखाई देगा। हाँ। क्या होने वाला आगे, सब कुछ बता देगा। क्या हो रहा है, वो देखते रहना। अच्छा, अच्छा। खाली घुराते रहिए चारों ओर में, इधर, इधर। अच्छा। इसको क्या बोलते हैं? गुरु के खुजली होता है ना? हाँ, खुजली। हाँ, अच्छा, ये खुजली भी, होता है ना? खुजली भी ठीक होता है क्या? जो पानी में कूट के उसके देह में पटा दो, कला उकनी यहाँ से सब गिर जाएगा अभी। अच्छा, ये वाला खुजली भी अच्छा होता है क्या? हाँ, अच्छा होता है। वो क्या, आदमी को या गाय को या कुछ बकरा को? गाय, गाय, गाय। ओनली गाय को होता है ना? गौ माता, गौ माता। ओ, अच्छा, अच्छा। गौ माता का जो करना पड़ेगा। अच्छा, आदमी को तो असर नहीं पड़ेगा ना ये? नहीं, नहीं, कुछ नहीं। आपका दोस्त लोग किधर गया अभी? हम माछ मारो, अभी दिखा देगा, हम फोटो दे देंगे। आपका दोस्त लोग मछली मिला है कि नहीं मिला? वो अभी ना आ रहा है, सब आएगा अभी, सब यही बैठा है, उधर उधर घूम रहा है। उधर उधर, अच्छा। अभी मानू आ रहा है, देखो जाल ले लेके सब। हाँ। आपका गांव से कितना लोग आया है? 100, 200? बहुत है। बहुत, बहुत। सब इलाका का आदमी है, यहाँ में गिनती नहीं है। इलाका का बात है, इलाका में कितना मानू आ रहा है, संगतिया कौन है, क्या करता है, वो देखना पड़ता है। तो भैया लोग को क्या पैसा मिल रहा है क्या मछली मारने में? अच्छा, इधर तो लोग मछली मिल रहा है, उन लोग को भी पैसा मिल रहा है, पैसा मिल रहा है। ओ भाई, पैसा मिल रहा है। सब जाल में आ रहा है। जाल में पैसा ही आ रहा है ना? ओके, वाह, नसीब बहुत अच्छा है ना भैया लोगों का। आज तो पैसा ही मिल रहा है। पैसा मिल रहा है। ये क्या है? पानी है। क्या बोलेगा? वो देखो, मछली देखो। दे, दे, बाबा नाम लो। माछ लो भाई। Lane la chocolate atum ta dun un mati bang done. Chocolate pu bang po. Chocolate. मछली दिखाई दे रहा है तो इसलिए। वो वाला बहुत बड़ा है, वो भाई, वो वाला। ये देखो, सामने देखो ना, दिखाई नहीं दे रहा है। ये देखो, ओ भाई, सामने आ रहा है। ओ भाई, सामने मछली है, मार नहीं पा रहा है फिलहाल। Laka, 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 nang nung kechodak long lo. Tensi dam si bag dun himon ta. Long pen dam tu. Angbong yo si de. Halaka, halaka, rungoi. Oh, pardelo, ya ho, pardelo. Oh. Ani piklo lake, ani piklo. Hello, ya. Lan ro re. Lan ro re. आगे मछली दिखाई दे रहा है, वो ना, पार। Lan ro re. Ulai gol, ulai gol. Ulai gol, ulai gol. Mana nangli ok jor kai kai det. Nong le dalo boso ok. Ingbo dalo di. Luchok lo. Singki ok. Di? Singki ok. Longtan. Longtan lo nangli. Sini longtan yo, pu ini ke. এই কেঁকোৰাটো ৰাখিব, পেলাব নাই কেঁকোৰা। অ, বাইদেউ, এই কেঁকোৰাকেইটা ভৰাব। বুজিছে? এই কেঁকোৰাকেইটা ভৰাই থাকক, আমাকে দিলে হ'ব। আপোনালোকে তো নাখায় না। কেঁকোৰাটো ভৰাই থাকক খালি। পেলাব নাই, হা? এইটো বেমাৰৰ কাৰণে ভাল আছে। খালে। কি বেমাৰ ভাল হয় অ, কেঁকোৰা খালে? জণ্ডিচ, জণ্ডিচ কাৰণে। হয় নেকি? জণ্ডিচ? অ। জণ্ডিচ কাৰণে ভাল এইটো। অলপ ভাল হয়। অ। জণ্ডিচ খালে একদম শৰীৰটো কমি থাকিব। Guys, finally अभी वहाँ से इस तक हम लोग पहुँच चुका है। तो अभी आप सबको इस जगह से तो दिखाने वाला हूँ। लोअर ना अपर, इस तरफ अपर साइड है, तो अभी लोअर होगा ना क्या इधर? तरफ अपर। यहाँ से स्टार्ट कर चुका हूँ आप सबको दिखाने के लिए। तो हो रहा अभी पूरा दिखाने वाला ये देखो, ये इससे जाने की पॉइजन है, तो आपको दिखाने वाला हूँ इस तरीका से। Bang camera ke pathai phang ko thai theng nong le. Ko oja dam en lo ya o. Thekdun longle ma. Oke, pru lan ke rutu ake thek lang ong ba ha camera uthai pon en lo ya, adi longle. Oke, ko pilo ma ka panung dun ko ke. Anung kengkeng si kevang kedamtang dele di. Longthu-etlo bo. Longthuli. Kali ke longthu-etlo bo pu. Oh, kala. Beng dunthu-etlo ke. Jo. So guys, मिल गया। तो पूरा आधा हिस्सा जो है काट दिया गया है। तो ये देखो। गाइस, ये लोग मतलब यहाँ पर देखा जाता है, ये सबको मछली जो है कलेक्ट किया जाता है, तो आधा हिस्सा काट जाता है मछली मिलने से। तो इसी तरह से वो लोग यहाँ का जो कमेटी होता है, ये सब फेस्टिवल जो रखा हुआ था, तो इसका जो एक कमेटी होता है, तो उन लोग को मतलब आधा हिस्सा देना पड़ेगा और जिसने मिला है उनको आधा हिस्सा देना पड़ेगा। तो ये देख सकते हैं, ये छोटा सा बोट, वो लोग पूरा ये घूमते रहता है ऐसा है। कहीं कहीं मछली कौन मिला है तो उसका आधा हिस्सा जो है काटा जाएगा, तो आधा हिस्सा तो उन लोग ही लेके जाएगा। तो ओ, उधर मिल गया मछली, देखो। ये देखो, एक मिल गया मछली। और Borali ok bo ke. Yo, atum. Borali ok. Yo, phet tanglo di. Oh, भाई, ये देखो। Na dam paklangpo di, itum ko ka. Klangpo, klangpo di. Jo. Oh, ko thel dun yo. Nalo ok, Hemphu atum ke ho. Oh, dak ma ho. Ajarong the-o dak yo, ekdom ok do ma. Wow, kelong tang si dolo bo. Oh, भाई। Paklang nang bo? Guys, ये देखो, wow, ro ok gila ke? ओ भाई। ये देखो, रो मछली मिल गया भैया लोगों को। ये देखो। ओ भाई। देख सकते हैं गाइस, इस तरह से मछली मिला जाता है यहाँ पर। जिसका नसीब है वो ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर किसी को बोल के नहीं आता है नसीब। तो भैया लोगों को नसीब था, तो इसीलिए ऐसा मछली मिल गया। तो देखो, यहाँ पर ये बहुत बड़ा हो गया है, रो मछली बोला जाता है ये। तो भैया लोगों को मिल गया। तो यहाँ पर वो लोग तीन या चार होगा, तो उन लोग को ये बड़ा सा जाल यहाँ पर रखा हुआ था, इस जाल में मिला है। तो देख सकते हैं मछली। मिल गया। Hon mai. Hon pen mo bang. Theklongle lang di. Longji. Longpo. Ok, long atum ta do le. Si kelongji akhat ta do. Penang an ok lang pini ke. Long, kelong. Long di. Thepikpik ok me long ta he. Ok long mani. Lani do ma. Ta, ta. Jo, ilok ta do. Ok nangturdun pini ke, ilok ini atum ta yo di. Nalo ok ante ajarong ke. Lang si bialo di. To, to, ok longpo. Me phone lang, me phone lang. Yo, aduk so, ok aduk so. Tebok het di. Hello guys. Hello guys, di. Guys. Guys. Lalo. Ok the, ok the kelong tum sai di lo di. Porali aso longdunlo di. Oh. Abin kesang non abang ani khorong si. Kothai pon tini. Mo theklongpo mobile lo. Wow. Pue long alilo. So guys, उधर पर फिर से मछली मिल गया। जाएगा, फिर जाएगा क्या? इधर जाएगा क्या? नहीं, वापस जाएगा। वापस। इधर? हाँ। इधर जाएगा क्या? चल। ये फिर से जाल जो है उठा रहा है, तो यहाँ पर हो सकता है बड़ा मछली। Kami pini ok pini Sampora abi rong ok ipru. Itum non, Sampora abi rong ok ipru punai tho. Lasi Sampora abi sitame itum ningkan isi ningkan yang pen itum pu. Han ta chiri nangkok, lo ta chiri nangkok, lasi ningkan yang pen ningkan isek pen itum ta pu. Aniyom dokok, niha dokok, lasi. Rokom si kipru, niha pen si kipru, lasi. Nangtum pu, pi bang lo ko YouTube ma nangtum? YouTube, YouTube. YouTube atum aphan sitame, aphan sose. Nangtum ta pu, Karbi an, Karbak an pura itum kachinghon do nangji, kachelak do nangji, lasi nangtum ta pu. So YouTube along langtha, dak Sampora ok kepru ho. Lasi di? Oh, dak ok kethe, ok kethe kelong sitame. Ok kethe atum ta longlo, jasemet kopai alam lahai. Kopai alam kalang. Di. Angton jongsi long-et nangji pu ke jok ta kopai ke chipu thekthe. Thekthe kalang. Lasi bang long an atum sita longbomlo, lasi ining ta chepo-oi nanglo, jata nanglo. Dei. Lasi YouTube atum ta. Oh, nanglitum sitame ning arong lo ke pini dak ok kepru nangchetongdun jat. Solo nelitum ke. Ining arong re ko, ningkan isek pen itum ke, so achiklo lo itum ke. Ok kepru. Lasi ning arong abang chipilo. Ningkan isek pen iphong. Kelanglo. Kelang. Anta jasemet. Bang pine kropli ta ho, langpi ta ho, pu kepru ason ra pine pu kotana do pu abang ke dak ke ave, ave. Dak ke nelitum. Ethan thili si nelitum ke. Sampora than, bura buri atum aphan nelitum aphan ke cheklem ver apo hedi. Kebi kethe pusitame jat pusitame nelitum ke akesung ave dak ke. Ave di. Lasi non ko abang me-et mephun si dambomlo. Me-et mephun mo araki pen pini ne pu abang ke nelitum nangkini un-e. Kalang, kalang. Wala bang meng pen un-e. Chorolo, alangli sitame ladak pini Sampora abi rong ok kepru kepado along sitame alangli sitame than pachini pon. Alangli sitame, Chomang Ronghang. Oh, alangli sitame, amen sitame chethanlo. Amen abang kopi ha? Chomang Ronghang. Oh, nangli arong dak mano ma? Duluni, MP rong. MP rong di. Oh, MP rong lo. Kalang lo. Oh. MP rong lo neke. Kalang, kalang. Alangli sitame pini dak chetongdunlo ok kepru along sitame yo di. Lasi, mane hem solo anta lang ta ka. Kalang, kalang. Kalang, kalang. Dia aro akimi banthula. To, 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 kalang. To, tangte, tangte. To, to, chorolo. Alangli sitame lang pachinilo. Kalang, kalang. Oh. Tang lapu lok lo mate gaonbura lo pu alangli sitame. Dak kapatir pidun lo ma? Kapatir pidun lo nelitum ke. Athe tu dak kasabang ko. Aningkanvang ta phru ke. Phru, aningkanvang ta phru. Aningkanvang ta phru. Athe arni, muhat arni pulo, je inut amonit aphan ke ok batai hini thom deng. Deng nangne kalang. La inut amonit kelong amonit pusitame batai hini thom sitame longthai. Sitame aphong tin ebeng longlelo lake. Batai isi no. Aron ke kalilo lake di. Kalang lo, labang alangli. Aningkan isi kali ke. Aningkanvang phru ning. Phru ning. Pai arloso aphan ke deng longle. Deng longle. Arloso aphan deng longle. Deng longle. Lasi. Ane, ahokpet alam abang chinine lang kaprek atum hedi la. Pinso pimar thane long te ok bengde ti. Sitame la arloso pimar tame long pe. Oh, kopi apot abang ne la. Hala ke beng abang ta lang keding. Mane ok pura phu pilok chokche. Chokche, chokche, kalang. Lasi pura lang ning. Lalo, lasi. Khang si mati. La arloso pimar mane kebeng be aron pine dolang ma. Aron pine. Kan. Beng. Kali kebeng be aron kopine do ma la. Laso di. Arloso atum ke ruphan ta longle ke. Kalang. Ruphan apipe angpen ke athe kitun dang chana. Kitun dang chana. Dan itum ke beng didi. Misal bang kotum beng didi, itum ke sa itum. Pen hor chok jis, itum siar kira. Kalang. Kan didi pame ko itum. Aningkanvang ta. Kalang, kalang. Lasi lo, alangli pen sitame pachini ponlo la-an pini laso ok kepru lo. Dak ke amu ta amonit ok duri pe. Pupe. Nahok pen sitame vang longlo, lapen nap longlo di. Nahok di ko ta vang melo. Vang melo, vang melo, vang melo. Kalang lo, kalang lo. Chorolo pu, elok aphan sitame, lapen pu alangli. Lapu abang ke ok ajarong ma, kopi ajarong la. Ok ajarong kali, kopi bekon. Kopi bekon kalang lo. Chorolo. Chorolo, chorolo pu. Alangli. Itum ke lok lang tame alangli ke arong sar lo. Ladak Dulini tame, lasi dak alanglitum tame pini ladak kachetong. Penang an arong, rongpi rongpo tame chetongdun mane penang an dak pini arat tame do, lasi. Dak ok kepru along abang amohor alangtum tame asapso yo, nangpaklang ponpo puja hadi. Puyo, ekdom lan idulo dak abang ke, bhari lan thepo si lo. Lale. Othai, othai jo, alangli ke ekdom ok kedo, ok kenep lok lo. Ok longlo ma? Longlo sir. Lasi lo alang tame, bang ano nangtum non dak ok kepru ke, laso lan idu abang ke? Itum bang kethom. Bang kethom. Ok kethe longlo ma? Longlo, dak bag lo si. Bag lo si do di. Acha, acha. Paklang nangpo do te to, paklang tha. To, paklang nangpo. Rat atum tame kelang ini, inghang atum do, mane ok kethe longlo ne pini. To, to. Tu paklang ponpo. Jo. Jo, paklang ponpo, ok kelong jo. Ok kethe, ok kethe. Oh, subscribe nangpo, lalo. Longlo jo. Oh, jo. Jo, ho. Longlo jo, ok kedo jo. Jo. Dopik lang, dopik lang, dopik lang. Ha? Oh, paklang nangpo. To, to. Avelo, avelo, avelo. Oh, jo, do-olang jo, do-olang, do-olang. Okay, dopik jo. Oh, jadi, to, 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 choi, choi, choi. Theklonglo, theklonglo, jo. Rat atum tame theklonglo, aning samlo, ok paklanglo, jo. Jo, theklonglo, jo. Choklo, choklo, chorolo, chorolo, ok nangpaklang. Jo, kana pus. Kalang, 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 kalang. Lalo. Mesen, mesen. Lalo, kalang, kalang. Chorolo, chorolo. Pu alangliphan tame chorolo. Ok pere nanglimen chethan dei ma? Limen ke John Teron. John Teron, nangli kenap pen ni ho? Neli Longbui pen. Longbui pen bo. Dak an nangdunlo di? Oh, nangdun bo. Aningkanvang nangdundun ma ladak? Aningkanvang nangdun. Ok longlong ma aningkanvang ka? Longlo. Acha, acha, acha. Di, kesenlo. Ok kepru along tame chetongdunlo alangli tame. Chorolo. Sepu kaprek lang. ओ भाई, मछली मिल रहा है। ओ भाई, बड़ा बड़ा ना मछली। ओ भाई, ये देखो। কেইজন মাৰিছে আপোনালোকে এইটো? আমাৰ পাঁচ ছয়জন আছে। হয় নেকি? অ, বৰালি মাছ পাইছে নেকি? देखो गाइस, यहाँ पर ही मछली मिला था एक। इस तरीका से मछली, मतलब, यहाँ पर पकड़ा गया, जा रहा था, तो इस तरीका से मछली मिला है इन लोग को। ये देख सकते हैं, बहुत बड़ा बड़ा मछली मिला है। तो गाइस, आज ना बहुत धूप दे रहा था, तो इसलिए हम लोग रेस्ट करने के लिए छाई पे आ चुका है। तो अभी हम लोग थोड़ा सा रेस्ट कर लेंगे, उसके बाद फिर से आप सबको जितना सकता है दिखाएंगे उसका जो ही है। सो गाइस, अभी हम लोग ना यहाँ से जाने के लिए सोच रहा हूँ, क्योंकि बहुत देर से हम लोग को ज़्यादा लंबा ना करते हुए हम लोग यहाँ से निकल रहा हूँ। तो गाइस, कैसा लगा आप लोग कमेंट कर बताना, और जो लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना गाइस, एक सब्सक्राइब ही तो है, सब्सक्राइब कर देना। तो मिलता हूँ नेक्स्ट ब्लॉग पर। तो आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करता हूँ, and bye bye and thank you and safe journey, bye. Bye bye.